Gracias a ustedes hoy por esta invitación al Festival de la Luz. Qué bueno que no perdamos estos valores. Es primera vez que veo esto en una comunidad. Me parece muy significativo. Habla bien del espíritu humano, del espíritu solidario y del espíritu divino que habita en ustedes. Que les ayuda a trabajar por el bien común, por el bienestar de todos. Los jóvenes, los niños, los adultos. El tener nuevas actitudes en la convivencia humana, en la comunidad. De verdad que me alegra mucho, que los felicito. Cuando yo diga palo, vamos a hacer todos con el dedito así. Palo. Cuando diga bonito, vamos a hacer así. Bien. ¿Plagas ahí? Bien. Cuando diga vamos a hacer así. ¿Listo? Entonces es una canción que todos no sabemos, desde chiquitos la cantamos y todos no la sabemos. Entonces dice así: palo, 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 palo bonito, palo bonito, palo. Esto es. Palo, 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 palo bonito, palo, palo bonito, palo. Esta canción más sino más rápido. Palo, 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 palo bonito, palo, palo bonito, palo. Estamos concentrados, estamos escuchando. Lo más dinámico, creo que conversemos, que nos integremos y que entendamos un poquito más de lo que es el cambio climático. Entonces, ¿Por qué motivo? Cuando estamos en un fuego original, por ejemplo, cuando lo hago, yo uso bajo techo, poco viento y un poquito de oscuridad. A la medida cuando comienza la primera. A todos ustedes, los Milagros que están compartiendo aquí en esta gran actividad. Muchísimas gracias al compañero Guido por habernos invitado. Nosotros somos el Guardiabosque de Cansateura. Guardiabosque somos hace 5 años, desde que una multinacional pretendía pasar unas torres de alta tensión por nuestra casa. Entonces nos unimos, un pequeño equipo de vecinos, conformamos la Guardiabosque y poco a poco nos ha tocado ir pasando ese proceso de aprendizaje tan importante para nosotros y nosotras. Y ahorita lo que queremos hacer es como compartir un poco ese estudio que se ha hecho de la biodiversidad y de la gran riqueza histórica y cultural que hay en nuestro territorio. Cansateura significa canto de la tierra.
canto de la tierra es el canto del aire, es el canto del agua, el canto de las aves. Bueno, es nuestro festival de la luz, nuestra fogata. Bueno, ahorita sí ya, sentémonos, niños, niñas, sentémonos ya, los que quieren participar. Eso, ya. Por acá, niños, hagámosle que ahorita sí.